Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo nkhani zathu za msiku lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu ndi yakuti tonse monga tikuziwa za mgwirizano uja wa chipani cha Democratic Progressive Party komanso Alliance for Democracy AFOD imene mgwirizano udatchedwa kunena kuti the Blue Alliance. Ndi mgwirizano umene unali wapakati pa chipani cha DPP chimene ndi chosogoleredwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika omwe padakali pano tikuwatchula kuti tsopano ndi a president a dziko lino la Malawi. Ndipo mbali inayi chipani cha AFOD ndi chija chosogoleredwa ndi a Enoch Chakufa Chihana amene ndi mwana wa malemu Chakufa Chihana. Nkhani yokhuza za mgwirizano ndi imene yamanga nthenje tsopano komanso imene ikupereka mafunso komanso chiyembekezo cha anthu chomwe anthu akudikira kuti aone momwe zingakhalire malingana ndi zimene zinthu zikukhalira ndi zimene zikufuna kuchitika zokhuza alliance iyi. Mongokumbusana pachiyambi pomwe momwe alliance imachitika ngule anthu awirawa adagwirizana zopasana mipando ingapo ngati angawine pa masankho a pa 16 September amene dziko linapita ukaponya, ndipo pano tikudziwa kale kuti the Blue Alliance idadusa pa masankho amenewa. Ndipo mungwirizano munali nkhani yayikulu imene adalonjezana kunena kuti ngati IPM achite bwino pa masankho mungwirizano wawo ndiye kuti Enoch Chakufa Chihana amenewo azapeza mpando wa second vice president, ndiye kuti azakhala pambuyo pa vice president wa dziko yemwe tikumudziwa pano kuti ndi Jane Ansah, ndiye kuti wadzakhala wachitatu imene tikunena kuti wachitatu ndiye kuti kuyamba the president amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika, kwachiwiri kwache kukubera amene ndi vice president wa dziko amene ndi Jane Ansah, ndipo pa number 3 tikubera ndi second vice president amene mungwirizano wawo adafotokozerana kunena kuti Enoch ndi amene azakhale second vice president. So pano masankho adadusa, chimene anthu akhala nacho tcheru kuchiyang'ana ndichoti kodi zitheka kuti mpando wa second vice president ukhalepo, kamba kunena kuti malamulo a dziko lino amalola kukhala ndi second vice president koma mu conditions angapo. Ndipo condition imene amalolera kuti mdziko mukhale second vice president ndionena kuti choyamba malamulo amakana kusankha second vice president kuchokera ku chipani chimene munachita nacho partner kapena chipani chimene munachita nacho alliance, monga tikukamba kuti pali alliance ya DPP komanso AFOD, ndiye malamulo a dziko lino amakana kunena kuti yemwe akukhala second vice president achokere ku chipani chimene munachita nacho partner. Ndipo akuchita emphasize kunena kuti ndipo ngati mtsogoleri walumbiritsidwa wa dziko la Malawi wagwirizana nazo zokhala ndi second vice president ndi kuti akukakamizika kukatenga second vice president ku chipani china, ndipo chipanicho aonesese kuti chikhale rival kapena kuti amene amapikisana nawo kwambiri. So malingana ndi mgwirizano Professor Arthur Peter Mutharika mukambirana kwawo ndi Enoch Chihana adagwirizana zonena kuti Enoch Chihana azapeza mwayi okhala second vice president ngati DPP ingachite bwino pa masankho kapena kuti ngati the Blue Alliance ingachite bwino pa masankho, koma malingana ndi malamulo a dziko lino sakuvomera kukhala ndi second vice president ochokera ku chipani chimene inu munachita nacho partner kapena kuti chipani chimene munachita nacho alliance. So monga tonse tikudziwa kuti AFOD DPP ndi zipani zimene zidachita alliance, koma Enoch Chihana ndi ochokera ku chipani cha AFOD, ndipo mungwirizano wa DPP adalonjezana kuti asatenga Enoch Chihana kuti akhale second vice president malingana ndi zimeneyo adagwirizana mu alliance. So pali zinthu zingapo zimene amalawi akuyembekeza kuti azione, kamba kunena kuti pali zinthu zochuluka zimene anthu angalankhulepo ngati Peter sangamusankhe Enoch Chihana kukhala second vice president. Chinthu choyamba ndichonena kuti monga tonse tikudziwa kuti anthu akumpoto amalengezesa ndi kunena kuti ndi mtundu umodzi umene umasalidwa mdziko muno ku nkhani ya zamaudindo ausogoleri kuno ku Malawi. Choncho ngati Peter sangasankhe Enoch Chihana pali matchera onena kuti anthu alankhula zochuluka kunena kuti usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi wasankho. Chinthu china ndichonena kuti kodi Peter Mutharika akakamizika kusankha Enoch Chihana chifukwa choti ali zimwe adakambirana mu mgwirizano kufuna azikwanirise koma malamulo a dziko lino akukana. Mwanjira ina funso ndira kuti Peter Mutharika avomereza kuphwanya malamulo a dziko lino pamene malamulo a dziko akukana kusankha second vice president kuchokera ku chipani chomwe munachita nacho partner. Ndipo chinthu china chimene anthu akhala kuzifunsa nchonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika avomereza kuti pakhalenso office ina imene izikhala ikulandiranso misonkho ya Malawi. Kodi nanga usogoleri wa vice president ndi president sukukwana? Tifuniranjinso second vice president kuti misonkho ya Malawi ipitirirabe kugwira ntchito ndi kuwonongedwa ndi anthu.
ndipo mwina ena nkumadabwa akunena kuti izi zikuchokera pati yamene mungakwanise kukhala ndi nthawi yoona malamulo a dziko lino, the Constitution of Malawi. Kapezeni section 80 gawo 5 imene imafotokoza kuti president atha kusankha second vice president kapena kuti atha kukhazikitsa office ya second vice president, koma ikunena kuti izi ziyeneka zichitike pa condition, ndipo ngati president akufuna kusankha second vice president sakuloledwa kusankha chipani chimene chinamuchita sponsor kapena chimene anachita nacho alliance. Ndipo kuphatikizira pamenepo section 86 gawo 7 ikuonjezera kunena kuti ngati office ya second vice president pamene president wazindikira kuti office imeneyi ya second vice president ilibe phindu kapena kuti ilibe ntchito, ali ndi kuthekera kuyichotsa office imeneyo, ndipo palibe crime iliyonse. Kuchotsedwa kwa office imeneyi kulibepo mlandu uliwonse. Komano anthu amafunso amene angakhale nawo ochuluka ndi kunena kuti Peter Mutharika ngati akufuna kuti asate malamulo kuti wakakamira kukhala ndi the second vice president office, akakamizika kukatenga second vice president ku chipani cha MCP, koma funso limene ndidachidziwikira kuti yankho lake litakhala ayi. Komano nanga popeza Enoch Chakufa Chihana akuyenda mulonjezo limene lidapangisa kuvomera alliance kunena kuti iwo akukachita alliance ndi chipani cha DPP chifukwa chonena kuti Professor Peter Mutharika adafotokoza kuti ngati mgwirizano ukhalepo, Peter Mutharika akasachita bwino pa masankho pa 16 September amene tonse inu ndine tinapita kukavota, azakhala second vice president. Ndeno kodi Peter Mutharika achita zotani? Well, olankhulirapo pankhani za izi afotokoza kuti akuyembekeza chiganizo chabwino kuchokera kwa Professor Peter Mutharika chimene sichingazese zokhumudwitsa zilizonse. Komano inu ndine tinene mosapyatira ndimaona mtima kunena kuti Professor Peter Mutharika ali pa msampha waukulu umene ngati sangachite bwino chidwi cha anthu komanso interest imene anthu anali nawo pa iwo itha kuyamba kudzerala kamba kazimene iwo anazigweseramo, kamba kunena kuti mwina anthu nkumazifunsa kuti mmene ankagwirizana kunena kuti ndizakupasani the second vice president office nkuti iwo malamulo anali asanawaone, popeza iwonso ndi akaswira malamulo. So zokhuza nkhani momwe ingathere inu ndine ndi anthu amene tikungoyembekeza zosatira ndi momwe zingakhalire kuti no achita motani Professor Peter Mutharika. Koma nkhani yayikulu ndionera kuti Professor Peter Mutharika nkhani ndi nkhani imene akuyeneka kuyiganizapo bwino kwambiri, ndi cholinga chonena kuti dziko lino la Malawi likhalenso lokondwera ndi momwe angachitire. Well, mu video ya msimu lero mulali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti thenso kupasirani na ma videos amene tikhala kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel, ndipo osayiwala kuchita comment in comment section ikani maganizo anu za momwe mwayionera video ndi momwe inu mukuganizira kuti zingakhale motani. Bye.